Enak banget ini udara. Pohon-pohonnya hijau banget. Masya Allah ini. Udara segar. Paru-paru juga kayaknya nih segar juga ini. Ya Allah, ciptaan Allah. Begitu indahnya ya Allah. Aduh, enak banget ini suasananya. Jadi betah di sini. Jangan lupa ya guys, subscribe. Eh bapak, jangan buang kulit pisang sembarangan. Siapa tuh? Eh, Bil, lu jatuh, Bil. Tolongin, Bil. Tadi cucu gua tuh buang pisang sembarangan, Bil. Tapi nggak sakit kan, Bil? Untuk Makanya Bil yang sakit, Bil. Perlu ke telepon ambulan nih. Bodoh amat. Bapak kayak lu jatuh nih kalau nggak nih buat ngumpulin pisang Makanya Bil, sembarangan. tuh kalau punya mata, udah punya mata empat juga lu masih kagak lihat juga ada kulit pisang. Dasar. Udah salah nyalain orang. Lu yang salah punya mata empat masih jatuh. Gak jelas. Maaf ya Bil, tadi cucu gua yang buang Bil. Dasar nyonggeng. Nggak punya pikiran. Tahu sampah buangnya ke jalanan. Lumayan lah. Buat beli Indomie, duit ceban. Tadi ya abis pakai gelas ditinggal di mana aja. Ntar dia mau pakai lagi dia cari-cari dah. Kalau abis minum di mana aja dia tinggal ya. Aduh. Wah, kira-kira dong. Gua kagak lihat udah lu. Orang segede gini kagak ngeliat. Kenapa serius begini, Bil? Makanya jangan serius-serius. Maaf dah. Duit bahas ada tuh duit. Ya, cuma segitu doang sih. Lu mau nambahin? Oh, gak amat rugi gua. Gua rugi. Iya. Pak, berbahaya. Pak. Pak. Kenapa sih dia aja dipanggil-panggil dari tadi? Mau ngapain? Kita makan bakso yuk. Maaf ya, lapar. Banyak urusan kita. Minum es lah, enak aja. Maaf ya. Kenapa ya Pak Rohaya? Aneh banget sikapnya. Kok dia begitu sih? Mungkin lagi ada masalah kali ya dia ya. Husnuzan aja lah. Hei, Pak. Hai, apa Bil? Kemana kalian buru-buru? Mau pulang lah, capek. Iya, saya juga tahu mau pulang. Pulang kantor kan? Iya. Tapi rema-rema muka jangan ditekuk ngapa? Kayak dompet tanggung bulan. Bingung Bil. Itu Pak Rohaya kenapa ya? Rohaya? Iya. Emang kenapa dia? Tahu, gua panggil nggak nyaut. Terus? Ajak makan bakso dia nggak mau, diem aja. Ya aja, yuk. Ih, lu mah emang. Denger makanan aja. Kan gitu, Po. Langsung gambar. Kesel, Bil. Sariawan kali dia. Nggak tahu udah. Kenapa ya, Bil ya? Dia masih sebenarnya orangnya begitu. Om Mumun kan suka disanjung. Ah, mau sanjung ah, siapa tahu dapat duit. Udah, Po, nggak usah dipikirin. Dia mah emang orangnya kayak gitu. Emang begitu dia, Bil? Lah emang kayak begitu. Emang saban hari juga begitu. Kalau lewat aja ditegur, mukanya asem aja. Tapi kan ini mah nggak seperti biasanya, Bil. Ah. Jutek banget. Saya mah udah tahu dia. Udah julid orangnya, mukanya nggak enak mulu, udah ditekuk mulu dah. Gitu dia. Iya, asem mulu. Aslinya begitu dia. Iya, emang begitu sih. Gua kirain mah. Berarti perasaan gue yang salah ya. Ah, makanya jangan ke perasaan Iya lu kok. sih, soalnya gue nggak enak. Biasanya kan sama-sama terus gue sama dia, gue satu kantor. Ah, Nggak enak kalau begitu. iya juga sih. Cuman ya udahlah, biarin aja lah. Ini lu rumahnya mau kemana nih? Mau makan? Bukan mau makan. Nggak Udah punya duit ya? ngopi dari pagi. Lu nggak punya duit ya? Makanya lu kawin, Bil, biar ada yang ngurusin. Nggak enak kan begitu terus. Ah, ntar dulu ah. Belum ada duit buat nabung. Nih, gue kayaknya punya duit nih. Ah, Ini bisa kok jajan taruh gue aja. nih. Mau? Eh, jangan kok. Mau beneran? Jangan. Nggak mau. Jangan Sejual mahal lu, ah. ragu-ragu. Ih. Udah, Bil, ah. Gue mau pulang udah sore. Makasih Pak ya. Pak, Ya. makasih. Iya. Ini baik bener orang. Ketemu bagi duit 50.000. Tiap hari aja gua ketemu ya. 50.000, 50.000. Kubil gitu loh. Lah, itu Pak Rohaya dari mana tuh namanya? Kesel amat mukanya. Pok! Pok! Mau kemana sih buru-buru? Lu Bil, Iya. gua tadi mau oleh kesel sama si Mumun. Mumun, Po, Mumun. Lu kenal dia? Kenal lah. Siapa yang nggak kenal dia? Lah coba dah. Kerja gue yang masukin. Terus? Dia naik jabatan duluan dia sama gua. Coba deh itu. Ada apa-apanya nggak tuh? Menurut lu gimana dah? Tar dulu. Empo pelan-pelan. Kayaknya Empo emosi. Iya, gua sewot banget bener nih dia, gua gedeng Tenang banget. aja, Po. Nggak usah gondok gitu. Ah, Biasa kenapa dah? aja sih. Coba lah gua yang masukin kerja. Oh, yang masukin kerja Empo? Iya. Dia Denger-denger sih dia udah. ngemis-ngemis dia sama gua minta masukin kerja tuh ke bos gue. Bos yang baru itu, Empo tuh yang udah lama kerja itu. Iya, coba dah. Lah. Sekarang dia. Dia kan sekarang saya taunya dari temen saya jadi asisten manajer ya? Emang itu dia makanya gua gondok aja. Lah, Empo sekarang jadi apa? Lah gua jadi bawahan dia sekarang coba. Oh, masih staf biasa? Coba lu pikirin dah, coba dah. Ah, ngapain sih pikirin? Puyeng-puyeng Kali amat. lu batin gue mikirin. Ah, nggak mau lah. Tapi kalau Empo mau, Apa saya dia? cari tahu dia. Maksudnya ya, masa iya. Tapi dia kan kerja baru sih, setahu saya. Ini baru 6 bulan, makanya itu juga. 6 bulan mah belum Lah, gua ada udah berapa kali. tahunan? Lah iya ya. Coba dah itu. Ya udah, begini aja. Ya kalau Empo mau sih ini juga. Penyakit lu kumat nih. Hah? Penyakit lu kumat. Bukannya kumat, Po. Kode ini mah. Saya kasih punya solusi nih pokoknya dah, tenang. Bener nih. Iya. Yang penting mah paham kali. Lu sih begitu mulu. Begitu gimana sih, Po? Kemarin lu minta duit lagi sama gua. Ah, itu kan kemarin. Cepetan. Udah seminggu juga itu. Penting biar akurat ya. Lah Gua kasih iya. duitmu. Iya. Asik. Ntar nih kalau udah bener nih. Gua nelpon bos sama temen-temen gue sekantor Nah. tentang si Mumun itu ya. Iya. Wah, kok 10.000? Segini dulu, besok gua kasih lagi. Lah kan ada yang biru Ini ntar itu. buat gue belanja, itu dulu besok gua kasih lagi. Ah. Lu kagak percaya amat sama gua. Pelit amat sama saya ceban Lu dong. kagak percaya sama gua. Besok Bukan nggak besok. percaya. Kau tahu nggak? Jadi bagi duit gocap dong sama dia. Ya, ntar gue lebihin. Bener Lebih nih. dari dia. Buset, lu nggak tahu kan duit gua banyak kono. Kagak. Ya udah tenang sama gua ya. Gimana duitnya emang Ada punya? kolong kasur. Kecoa kali. Tuma, Saya tuma. tuma, Saya tuma. tuma. Saya tuma. Ya udah Bil ya. Ya udah, Pok. Kita kasih tahu ya. Ah, pahit kalau sama dia. Tapi masih ada 50.000 dari Pok Mumun. Makan mie ayam, ah. Makan enak pokoknya nih hari. Wah, mantap. A few moments later. Itu kan Pok Mumun. Mau kemana tuh dia? Iya, gua suruh. Dia mau kemana lo? Ih, kok mau kembang? Tasnya isinya apaan tuh? Kayak ada suara ya. Kucing kali ya. Ikan gue udah gede banget ini. Mau dijual, laku kalau nggak satu ya, 50.000 ya. Tuh, sini jaguar nih, jaguar. Mana jaguar ya? Jaguar. Indahnya nih. Jaguar. Ayo, ayo cepet. Siapa cepet, siapa dapet? Po. Bil, lo. Tumben sore-sore lo. Iya. Ada apa lo kayak gini tumben? Ini paling ikan, Po. Iya ini ikan gue gede banget, Bil. Jadi goreng enak tuh tadi, Po ya. Pecah deh enak mah ini. Kan gue kagak tega sih, Bil. Kalau piara dewe kagak tega rasanya makannya ini. Emang juga. Kita liatin aja udah. Po, kesini mau laporan nih. Laporan apa tuh? Yang kemarin mobil, yang kemarin. Yang tadi dibilang tadi. Yang si Muun itu. Ah, itu tahu. Terus ngapa dah? Itu fotonya nih udah dapet kita. Mana gue lihat coba. Nih. Oh bener berarti itu ya. Tuh kan, Po, dia kedukun. Tuh. Lah iya itu Bil. Iya. Ada kembangnya juga itu. Tuh, kembang loh, dia bawa sesajen apa itu kali di kantong hitam. Dukun mana itu dia itu? Nggak tahu, Po. Ketahuan itu dia. Iya. Kita pakai takut dosa kali ya? Udah begini aja sekarang mah. Apa, Bil? Kalau emang pokoknya udah nggak ini nih sama dia. Udah Bil, kirim ke gua Bil. Iya, Foto itu ya. Yang buat apaan sih? Pokoknya bener sekarang itu gua sono ke rumah bos, cuma kirim ke bos. Oh, mau laporan? Iya. Saya mantep tuh. Lah makanya itu dia. Udah buru-buru sekarang Biar aja. bos tahu kelakuan dia bagaimana itu. Lah iya, masa empo udah lama kerja dia mau baru. Iya, Dia udah jadi asisten manajer. Kalau jujur mah kayak gua kagak ngapa-ngapa, belum ngapa-ngapa gua. Lah iya, ya udah, ini saya kirim ya. Udah, ya, makasih Nih, Bil. Iya. Heeh. Po, tapi Po, Iya, ntar gua ngambil ke dalam ntar gua ambil. Guleng pani aja lu, gua nggak sempet. Ya, lu ini. Ya, maksud makan ikan, ikan. Lu belum makan ikan, lu kesini minta duit. Lapar, Po. Ya udah ntar gua noh ada dapur. Ya, Bil, Yaudah, ya. Heeh, pokoknya kirimin aja Bil ya. Ya, tunggu di depan, Po ya. Oke. Duit aja sekubil mah. Urusan aja belum selesai, udah duitmu duit. Kita kagak tahu kan boleh ngepanya ikan gue ini. Udah ntar gua kok kasih. Orang berdua saban hari aja berantemnya. Jadi kan enak gua dapet duitnya. Mogok-mogok lagi aja tuh dia berdua. Dia udah ribut. Gua dapet duit. Kebun liatnya begini. Sekarang gua udah punya buktinya tentang si Mumun. Ada fotonya waktu dia ke dukun. Gua melapor si bos. Ya, biar dia tahu rasa. Assalamualaikum. Oh, itu orangnya ya. Misi Pak. Oh, Raya. Iya Pak. Apa kabar nih? Alhamdulillah baik. Tadi lewat, jadi pengen mampir ke sini. Oh, gitu. Iya. Ada kabar apa ya? Kantor kita sekarang itu udah sehat Pak. Bapak kan bos, jadi nggak ketahuan. Kalau tahu siapa yang ngomongin. Kalau kita kan staf sama-sama, jadi tahu siapa yang begitu, siapa yang begitu. Maksudnya ada sehat apa nih? Ada yang pakai mistik Pak. Masya Allah. Iya. Dari Saya mana punya kamu tahu? buktinya. Pokoknya saya punya buktinya Pak. Oh, ada bukti ya? Iya. Oh, kalau gitu nanti akan saya coba selidiki. Ya, siapa kira-kira ya? Iya, iya Pak. Saya nunggu hasilnya ya Pak ya. Oh gitu, nanti akan saya selidiki ya, Iya, siapa iya. ya. Tapi kamu jangan buruk sangka dulu ke orang lain ya. Iya Pak. Oke. Ya, pilih aja yang baik-baik ya. Iya Pak. Oke, yang berprestasi akan Bapak angkat. Iya, Pak. Makasih ya Pak. Oke, sama-sama. Saya permisi ya Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa ya di kantor saya ada yang mistik, padahal pada rajin ibadah ya. Itu loh kan ya. Bingung saya zaman sekarang ini. Emang mereka udah nggak takut kali ya. Sekarang mistik itu kan padahal dosa yang tidak bisa diampuni sama Allah. Salah satu dosa besar yang tidak diampuni Allah adalah dengan mistik. Nggak ngerti saya. Mau cari apa mereka itu? Alhamdulillah, hati udah lega nih tadi udah ngomong sama bos. Semoga aja ada jalan keluarnya. Enak banget ini udara. Pohon-pohonnya hijau banget. Po, dari mana? Bil. Ini apa sih, Bil? Jalan meleng aja. Aduh, Mak. Apaan lu pikirin? Duit, Po, nggak punya. Oh, itu mulu. Duit mulu, duit masa lalu, perangsan. Bukan perangsan, Po. Ah, Emang bener lu, Mak. Empo dari mana aja? Biasa Bil, gua repot. Ah, Repot, repot, banyak repot. urusan gue dia. Halo teman. Kagak mandi lu manja sama tuh. Gue bener. No, meng, be, tuh, meng, meng. Temen dah tuh, temen dah. Tuh, enggak, sama dia aja, sama dia aja. Ya. Udah diam situ. Udah, apa lu bilang? Cepetan ngomong apaan tadi lu kata? Ini mau diterusin apa kagak masalahnya? Mau lah. Oh, yang jawab. Kucing ngajak ngomong. Tuh dia. Oh, kan? Nah, sekarang begini dah. Empok maunya bagaimana itu? Terusin. Nah, pokoknya tenang bang, gue pengen tahu dia. Si bos itu tahu gimana dia. Permisi kalau lewat. Lu mah diam mulu. Woi, Po, mau kemana? Lah, ngapa jadi ngikutin kambing? Tadi gue menggetak dia, biar dia kabur. Oh, kirain Po mau ngikut bareng suruh Kagak lah. makan. Udah, mau terusin tadi. Gua nggak jadi makan bareng. Lu aja deh. Terus gue. Ntar gue bayarin. Aja. Nggak mau. Ah, Mana buktinya lagi coba dah. Lah kan tadi udah dikirim. Baru itu doang. Lah iya. Kagak akurat itu belum. Kok belum akurat? Udah jelas-jelas fotonya. Itu Gua foto pengen yang dia bener-bener berdua. akurat. Gue pengen kasih bos yang sebener-benernya. Cepetan. Kalau mau akurat, ya lagi. Udah, penting ntar gue kasih komisi yang gede dan turun buat lu. Ah, begitu mulu. Ntar di rumah nih bener gue pulang nih ntar abis ini. Lu mau pulang? Ya. Ya udah kita pulang ambil duitnya. Ya udah, lu mau kemana lagi emang lu? Mau ke Empang. Pokoknya dulu. bener ya, gue hari ini nih, sore ini juga gue minta buktinya ya yang bener ya. Iya, tapi mending mandi dulu. Iya udah ntar sore dah, ntar di rumah gue, ntar lu mampir ke rumah gue, ya. Ya elah. Oh, jadi dapet duit dong kalau begini caranya. Ya udah deh. Empang aja dulu nyari ini gratisan. Aduh, enak banget ini suasananya. Kenapa ya Pok Rohaya? Kok begitu sekarang dia sama gue ya? Jadi nggak enak. Ada apa sih sebenarnya ya? Kayaknya harus ketemu dia nih. Biar jelas kenapa dia, kenapa sikap dia seperti itu. Enak juga ya jadi orang kaya. Ini hari kita bang, santai, apalagi udara sejuk apa seperti ini nih. Asik nih kalau kita apa? Kalau kita santai, kita sambil apa? Menikmati. Waalaikumsalam. Siapa ya? Oh, siapa ya? Oh silakan. Oh Mun, silakan masuk Mun. Oke, silakan Mun. Duduk Mun. Santai nih Pak. Iya, mau menikmati udara sore ini sejuk Mun. Saya duduk ya Pak. Oke silakan Mun. Silakan. Ini, Ada yang saya bantu nih. iya Bapak sediain cobain ya Pak ya. Nggak tahu dah nih rasanya seperti apa. Mudah-mudahan sih enak. Oh, pantesan. Rupa-rupanya disogok. Ah, pinter juga ya. Gua laporin nih. Ah, gua foto nih sama gua nih. Bapak kan kemarin pesen. Oh iya. Cobain ya Pak ya. Apa nih Mun? Ya mudah-mudahan sih enak. Bener-bener pemumun ya. Pantesan dia dapat jabatan. Orang dia nyogok. Wah, udah gua foto ini. Laporin ah. Rohaye. Ya ini udah sore Pak. Saya permisi dulu ya Pak ya. Oke, hati-hati jalan Mun ya. Makasih ya Pak ya. Selamat ya Pak ya. Assalamualaikum. Kembang teleng ini kalau direndam buat biruin mata orok. Mata kita juga mata gede, orang gede sih. Ya bisa juga ini. Khasiatnya banyak juga ini. Bo, bo. Apa sih lu? Ngagetin aja lu. Kenapa Capek, lu capek, kayak capek. kesurupan? Nih, Pak lagi. Nih, lihat nih. Lihat. Ini semua nih sama bos gue ini. Lagi nyogok ini. Bawain apa tuh dia itu begitu? Tahu no, kotak apa dia? Wah, ini nggak bisa dibiarin ini. Udah Oh. kelewatan ini dia Oh, ini. kotak apa tuh? Udah kelewatan ini. Ntar jangan-jangan di bos gue dipelet sama dia nih. Makanya, Udah nurut udah. aja. Ya udah anterin gua ke sana yuk. Kemana? Sono ke Mumun. Nggak mau lah. Cepetan lu ah. Ntar baru gue bayar lagi ntar. DP dulu dong. Bentar. Makan apa? Cepetan. Lapar kok. Lapar apaan sih lu? Mana DP Nih, dulu? kembang telung. Makan kembang telung nih. Masa makan gini? Lah, iya, nih. Lah gue pegang ginian doang lu minta makan lagi. Cepetan. Jangan terus-terus tarik dulu pak. Dorong-dorong, tarik-tarik. Penasaran banget ini gua. Lah, itu Mumun. Iya, itu dia. Tanyain aja mau kemana. Iya. Mun, sini lu. Oh, iya udah kelewatan banget tuh ya. Ada apa kok ya? Lu main dukun nih ya? Dukun, lu ke rumah bos juga. Kata siapa itu? Lah, ada buktinya. Dimun, gue bilang Apa sih, Pok? Lah, oh pindah, Po. Ada apa? Gue pengen ngomong sama lu. Emang kenapa? Lu gue udah tolongin, gue udah masukin kerja. Iya, Pok. Terus kenapa? Tapi cara lu nggak bener kayaknya lu. Nggak bener tuh gimana sih? Lu main dukun ya? Dukun. Iya, dukun apaan kok? Ini gue punya fotonya. Mana buktinya? Ada. Lihat, Po. Ada kembang segala Ini Empo dapat fotonya dari mana? Ada. Dari mana dulu? Ada dari. Oh, ini bukan dukun, Empo. Kenapa coba ada Ini bukan itu. ada kembang segala. Iya, ini itu ada pemulung. sajen segala. Bukan sesajen, itu pemulung yang tiap bulan saya kasih santunan. Apaan tuh bawa-bawa? Orang dia ngumpet-ngumpet sih ngeliatnya. Dari kan dulu. Iya. Kan, ya namanya orang memberi, Bil. Jangankan orang lain. Tangan kanan memberi, tangan kiri nggak boleh tahu. Makanya saya mengopikan ke kiri. Oh. Itu, Bil. Ini bener Bil, begitu Bil. Gak tahu. Nih coba lihat tuh. Ini foto siapa nih? Foto lu sama siapa ini coba dah? Lu ngasih Pagun apa nih nih? Oh, itu. Rumah Pagun itu. Itu. Kenapa kali? Dengerin dulu. Ngomong nih, dengerin gua ngomong nih. Coba kalau nggak ada apa-apanya nggak mungkin begini. Gua percaya. Lah, gua Saya belum sih kagak. nggak percaya lah bang. Coba aja, coba. Gua belum ada buktinya. Gua taunya cuma begini nih. Iya. Saya jarang nonton kok kue begini. Bener nih. Kalau Dia mesen kue. Ada apa ya? Rame-rame. Bukan. Jangan jadi kompor. Oh, ada Pagun. Pagun. Ada apa rame-rame ini? Ini masa koro kaya. Ini Pak, Itu saya. ini Bapak Iya. Pak Mumun datang ke rumah Pak Gun, Iya, betul, bawa Bapak. kue. Iya betul. Coba ngapain dah? Oh, Kalau bukan nyogok Bapak. oh gitu ya. Iya. Nyogok kan, nyogok, nyogok. Lah kalau nggak nyogok ngapa dah coba ini? Pak, jelasin tadi, Pak. Biar koro kaya. Ada apa sih lah ya? Ini Pak, Iya. foto Mumun ke rumah Bapak bawa kue. Kalau bukan nyogok ngapa Pak? Coba dah. Denger ngomong nyogok. Bapak. Nyogok. Ngarah jabatan dia kan. Ah, bukan itu masalahnya Rohaya. Coba dah sedikit jelasin Pak. Jelasin tuh, Pak, biar dia paham. Jadi Mumun jual kue. Bapak mau coba kuenya. Itu bukan dibagi Bapak ini. Bukan nyogok dia ini. Tidak. Masa udah bilang begitu, Pak? Lu gimana sih? Oh, ini ya nih biang keroknya Lah nih. iya, gua mah dari dia, udah minta duit mulu banyak Oh, dia yang betul. motoin ini. Iya. Emang nih. Oke, pantas kamu kemarin bilang-bilang bahwa di kantor kita ada yang mistis ya. Iya, Pak, karena saya ada fotonya, ada buktinya. Oh, jadi kamu curiga sama Mumun kalau gitu ya? Dukun. Bukan itu, andaikan Mumun sekarang naik jabatan, itu karena potensi dia. Bener Karena Pak, begitu. profesional dia. Iya. Masa sih begitu Pak? Lah iya, Kan sama Bapak, aja iya. sama saya begitu. Lain, kamu oke punya potensi, tapi kamu agak malas. Gitu. Orang kaya dengerin. Jadi semuanya di Bukan males Iya, Pak, iya, saya Bapak. jauh jalannya dari Sepatan kemari, Bu. Oh. Makan waktu. Ah, emang dia mesti makan waktu. Oh, ya makan. Oh, begitu Pak kebenarannya. Iya, emang kamu dapat sumber dari mana? Dari itu? Skupil Pak, tentang dia ke dukun, bawain kue Bapak, jatah nyogok, dari dia semua Pak. Saya jadi kepancing. Lah kan ada kembang-kembangnya, mau kita hitam. Ya, bukannya gitu ya. Jadi kamu jangan sembarangan memfitnah. Karena fitnah itu diberikan dari pembunuhan. Aduh. Galak banget. Skupil Pak, biang keroknya jadinya Ah, dia. Bill ya? Bill. Besok-besok yang gitu lagi, Bill ya. Kalau Iya, nggak Pak. gitu nggak jelas. Ya Pak, makasih ya Pak ya untuk jelasin begitu. Ya, kayak gini. Sukubi lagi, sukubi lagi. Emang tuh anak bikin gara-gara aja di masyarakat. Orang bukti belum ada, udah nuduh-nuduh orang ke dukun segala. Sekarang itu tukang bohong sih. Jadi gara-gara mulu. Lain kali lagi awas lu begitu. Gua nih kasih jadi sasaran kasihan banget gua sama Pemumun. Baik-baik dari dia. Iya, Pak. Dari dulu nih. Dulu ngatain saya. Hati aja lu anak orang kalau anak tikus ya gua. Ayo di sini aja sampai besok pagi ya. Ayo, Pak, pakai gitu. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul, si Baba mukanya lempeng, si Baba sering dikadalin, si Kubil jadi biang kerok. Sebakul, oh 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 sebakul, serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh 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 sebakul, serialnya Baba dan Kubil.